Tere, armas teekaaslane! Kutsun sind osa saama uuest kaardilugemisest. Ühtlasi tutvustan sulle ka kolme enda kanaldatud sümbolit, mida sa võid kõiki kasutada enda igapäevaelu mõnusamaks muutmiseks. Kuidas neid sümboleid kasutada? Esiteks ma soovitan, et kui sa seda kaardilugemist vaatad, siis vali üheks päevaks üks sümbol, mille kohta sa seda sõnumit tahad täna saada. Hiljem, kui sa oled ükshaaval neid sõnumeid kogenud juba, võid sa neid kasutada iga päev nii palju, kui sa tahad. Aga miks ma soovitan ühte sümbolit kasutada? Sest näiteks, kui sa keskendud sellele ühele sümbolile, siis sellel päeval on sul hästi hea panna tähele, et mis sinu elus toimub, mis hakkab muutuma, mis hakkab ümber häälestuma. Kui sa tahad veel sügavamalt protsessi, siis sa võid teha ka nii, et sa vaatad igal nädalal ühe sümboli alustuseks. Sellel nädalal ühe, järgmisel nädalal teise, kolmandal kolmanda või ükskõik, missugusest otsast või missugusest märgist sa peale tahad hakata. Need sümbolid tulid mulle endale kasutamiseks, aga need on olnud nii võimsad, et ma mõtlesin, et proovime järele, kas toimib ka teiste eludes. Seega ma oleksin ka hästi tänulik, kui sa annad ka tagasisidet, kuidas need sinu elus toiminud on, kui sa näed mingisuguseid muutusi või teemakohaseid arenguid või mis iganes parasti see sinu elus avalduma hakkab. Need sümboleid kartma sa ei pea, need on armastuse ja valguse sümbolid, seega nende kasutamine toimib ka ainult siis, kui inimene on häälestunud kõikide kõrgeimaks hüvanguks. Nagu näed, siis nendel sümbolitel on alla kirjutatud ka nimetused, mida ma võin ka kohe nimetada. Esimene sümbol, draamast lahti ütlemine. Teine sümbol, lahenduse energia kutsumine. Kolmas sümbol, negatiivse sideme lõpp ja uus elu armastuse energias. Ja mina usun, et hästi mõnus ongi neid alustada ka esimesest peale ja siis teine ja kolmas. Aga kui sinu sisetunne ütleb täna teisiti, siis usalda enda sisetunnet ja vaata kaardilugemist just nimelt selle sümboli kohta, mis sind kõigepealt kõnetab. Me võtame iga sümboli toetuseks kaarte, et kanaldada siia juurde vajalik informatsioon, et mis võiks praegusel hetkel oluline olla sinu elus. Nii siis mänguline ja lõbus ja miks mitte ka natukene kasulik, kaardilugemine algab nüüd. Leiad siit video alt iga kaardilugemise algusaja, esimene sümbol siis draamast lahti ütlemine, lahenduse energia sümbol number 2 ja negatiivse sideme lõpp number 3. Kui sa vaatad seda kaardilugemist arvutis, siis sa saad koheselt selle linki peale vajutada, mis see ajajoone link on. Kui sa vaatad telefonist, siis millegi pärast ta linkiks ei ole teinud kõikides telefonides seda aja algust. Seega lohista ise siit video nupukene õigesse kohta ja hakka vaatama sealt kohast. Soovin sulle mõnusat valguses kulgemist, õnnistust ja edu! Nii, läheme esimese kaardilugemise juurde. Draamast lahti ütlemine. Palume siis Ganesha õnnistusi. Ganesha on siis meie enda kundaliini elujõud. Ja mul on hästi ilusad Ganesha kaardid. Kohe siis vaatame, milline Ganesha tuleb meid toetama, et draamast lahti öelda. Ja tuleb selline sõnum. Vaimne kutsung. Tundub, et sinu elus on toimumas midagi, mis aitab sul just nimelt sinu vaimsel tasandil areneda ja edasi liikuda. Et kui vaadata sinu elu sündmusi, siis võib-olla on aeg näha seda, et need draamad ja rasked kohad ei ole mitte sulle karistuseks, vaid need on olnud sinu ärkamise toetuseks. Võib-olla mõni inimene või situatsioon tekitanud nii ebamugava situatsiooni, et sul ei jää muud üle kui selle mõnuse kaitsva päikse varju alla pugeda, kui elu läheb liiga kõrvetavaks,
liiga palju infot, liiga palju igasugust infomüra sinusse voolab. Ehk siis selleks, et draamas lahti laskta, oleks väga hea tunnetada, et see on osa sinu elu teekonnast, sinu valitud teekonnast, et sina leiaksid enda vaimse olemuse, enda tõelise algse olemuse üles. Vau, vaata, kes tuleb! Rõõm on see sõnum, mis sulle järgmiseks antakse, kallis, kaasteeline. Et kogeda rõõmu on vaja draamast lahti lasta, sest et kuidas sa ikka rõõmust ringi tantsid, kui sul on heinapallid jalgad ümber. Tuleb need heinapallid lahti võtta ja siis julgeda olla see, kes sa oled. Ja kolmas kaart on siis isiklik muutus. Kas on ehk see sõnum sulle, et sa julgeksid ise enda seest teha endas muutuse, mitte oodata, et teised inimesed muutuvad, vaid seda, et sinu sees on olemas võime ise häälestuda nüüd kõrgemasse sagedusse, häälestuda armastusse, valgusesse, mitte et sa ootad, et teised muutuks, vaid julged selle sammu teha ise. No näiteks sellasem, et teistega pahandada, et miks nad kogu aeg hiljaks jäävad, tunnistan. Ahaa, aga okei, aga ma tugevdan läbi selle enda kannatlikkust. Ma tugevdan läbi selle kogemus endas kannatlikkust. Ja niimoodi sa võid näha igas olukorras tegelikult sulle abilist, just kui hantlit, mis sulle antakse. Kas pole nii? Et kui elus on raske olukord, siis sa võid sellele vastu hakata, aga võid ka jääda avatuks ja vaadata ka, kuidas mina meistrina saan sellest olukorrast parimal moel võita. Ja vaatame ka siis, mis on meistrivõti. Meistrivõti draamast lahti laskmiseks, valguse sõnum palun. Ja tulevad meile kaks imelist soovitust. On siis suuremeelsus ja ausus. Ma panen selle esimese Ganesha kaardiga meile siia välja. Ops! Siis on kõik kaardid korraga näha. Et siis suuremeelsus ja ausus aitavad meil draamast lahti lasta. Ja mis see draama siis ikkagi on, kui see, et igaüks vaatab asju oma mätta otsast ja ei taha teise inimese mätta otsast asju vaadata? Aga kui me oleme ausad, tunnistame kõike nii nagu on, siis meil ei olegi vaja nagu pooli võtta või et kellelgi peab õigus jääma. See suuremeelsuse kaart tunnistab ka minu arust väga ilusti seda, et mis sellest, kui keegi veel ei oska või ei tea, kuidas seda olukorda meisterlikult lahendada, sina ei pea sellepärast enda latti madalale laskma, sina ei pea minema kaasa nende nii-öelda nagu mõnes mõttes nagu lapsikute lugudega. Et võib-olla tõesti on selline lugu, et need inimesed, kellega sa neid draamasid koos koged, tõesti tunduvad sulle nagu rumalamad või vähem arenenud või saamatumad või kuidagi teadmatuses selle koha pealt. Aga see ei ole see koht, kus nagu vihaga neil nagu suu kinni lüüa mingi oma teravusega, kuigi seda võiks kaususega teha, on ju. Suuremeelsus ütleb just, et aga jää lahkeks. Suuremeelsus ütleb, et jah, sinult ei ole otseselt palutud seda, keegi ei ole sulle ulatanud seesugust palvekirjad kuule. Kui ma ei oska või ei tea, siis palun ole minuga sõbralik ja õpeta või aita mul mõista. Võib-olla tõesti need inimesed ei ole seda teinud, aga kui sa enda südames leiad üles selle soojuse, selle päikese, sinu süda jääb avatuks, siis vaata, kui ilus vikerkaar sellest välja voolab. Okei, kõik inimesed võib-olla ei taha seda infot vastu võtta, aga kui sa oma süda jätad avatuks, siis sa oled vähemalt proovinud, pluss lisaks, sa ei pane enda südant enam lukku, sest et
draamalugude kõige karmim lugu ongi see, et kui me nendesse lugudesse kinni jääme, siis läheb ka meie süda kinni, sest et me võibolla oleme harjunud enda südant sulgema, ütlema, et oh kui õudne, oh kui raske, oh kui ebameeldiv. Et selle jaoks see sama meditatsioon, mida sa võibolla juba oledki kuulanud ja võibolla sa alles leiad selle lingi siit videolt, panen selle lingi siia alla ka, mille nimeks on valguse sõnumid uuteks algusteks. Siis võt just selle jaoks meditatsioon loodud ongi, et üks kõik, mis meie elus on toimunud, et me tuleksime tagasi sellesse kohta, kus me tunnistame, et aga ma armastan ennast ja kuna ma armastan ennast ja see on minu jaoks tõde, siis ma keeldun minemast nendesse vanadesse draamamängudesse tagasi ja valin jääda austavaks, armastavaks, suuremeelseks. Ka siis, kui teised inimesed seda minuga ei tee, siis mina valin seda ikkagi teha. Ja seega sinu selline vaimne rännak saab sellise nagu uue küpsuse tunde, mul on tunne. See ongi sinu see isiklik transformatsioon. Ja me teeme seda kõik läbi, absoluutselt kõik me õpime olema rõõmsameelsed, avatud, lahked, sõbralikud. Kuigi me oleme võibolla lapsepõlvest kogenud täiesti teistsuguseid kogemusi, kuidas meiega on käitutud, on täiesti ebainimlik olnud. Siis seda enam, seda suurema meisterlikkuse me saame, kui meie otsustame nüüd elada ikkagi avatud südamega. Vot sellised sõnumid sulle, kullakene, kes sa valisid praegu siis draamast vabanemise sümboli ja ma näitan siis korraks seda sümbolit sulle veel kord. Panen siit need kaardikesed kokku. Seda sümbolit sa võid siis joonistada selliselt, et hakkad siit ülevalt peale, siis tuled sakiga alla ja siis paremale tõmbad. Niimoodi, et sa vahepeale liiguta paperilt pliiatsit, võid seda sümbolit joonistada ka õhku, enda kodu ümber, enda ümber. Enda südamesse või ükskõik, kuhu sa tunned, et sa sellel hetkel seda sümbolit tahad joonistada. Võibolla kui on näiteks kahe inimese suhe, siis kujutad ette, et sinu ja selle inimese vahel on nagu selline ühendus või nagu kanal on teie vahel. Ja sina joonistad selle sümboli sinna sisse ja vaata, mis hakkab toimuma. Mina võin öelda küll, et minu elus on toimunud nagu praktiliselt silmapilkne täielik suhete küpsemine, ma ütleks väga kiiresti on need suhted, kus on varasemalt olnud palju draamat, siis ma enam ei lähe nendesse lugudesse kaasa. Aga mul oleks väga huvitav, väga põnev, kuna ma alles neid sümboleid ju esimest korda jagan sinuga niimoodi avalikult siin. Et ma oleks nii tänulik, kui sa kirjutad ka enda kogemust, et kui sa seda sümbolit kasutad, võid seda kirjutada ka enda päevikusse või koduuksele või kuhu iganes sa tunned, et siin ei ole nagu valet viisi neid sümboleid joonistada, aga tegelikult ükskõik, kus otsas sa peale hakkad, siis see sümbol mõjub samamoodi, nii et valestit ei ole, sa ei saa seda sümbolit valesti kasutada. Sa võid sümbolit joonistades lausuda ka niimoodi, ma annan vabaks kogu draama, lasen draamast lahti. Või sõnasta nii, nagu see sinu jaoks õige tundub. Ja anna siis mulle ka kommentaarides teada, kuidas sinu kogemus läks. Ning siis millal iganes sa valid ka teisi kaardi lugemisi siit vaadata, siis oled väga teretulnud tagasi tulema. Ja sa võid seda videokest jagada ka enda sõprade ja sugulastega ja kelle kõiganes sa tunned, et sa tahaksid neile sellist väikest maagilist kingitust teha. Soovin sulle kõike head ja mõnusat sujuvat draamavaba elu. Ja kui tuleb mõni draama, siis tuleb see selleks, et sa saad seda sümbolit praktiseerida. Sa ei ole midagi valesti teinud, kõik on suurepärane ja su elu läheb aina paremaks. Kas usud sellesse? Mina küll usun. Okei, kohtumiseni! Nii,
Läheme kaardi lugemise number kaks juurde. Number kaks on siis lahenduse energia kutsumine. Seda sümbolit joonistad nagu number kuus ja siis kriipsukene läbi vasakule poole. Sa võid seda number kuue spiraali joonistada ka rohkem kordi. Ma proovisin ka, aga kõige mugavam tundus niimoodi. Sellise ühe spiraalina teha. Selle sümboli tähendus on siis lahenduse energia kutsumine. Seda sa võid joonistada käega õhku või joonistada paperile, kuidas ise tahad. Ja võid seda kasutada ka näiteks, et paned vee kannu alla, joonistad samamoodi paperi peale, nagu mul siin on sellise ümmarguse paperi peale joonistatud. Sa võid seda joonistada kandilise või ümmarguse paperi peale, kuidas ise tahad ja paned näiteks vee kannu alla. Et kõike vesi, mida sa jood sellel nädalal või täna, millal iganes, et sa laed vett selle sama energiaga ja vaata, mis sinu elus toimuma hakkab. Need sümbolid on kõik armastuse ja valguse sõnumid, neid ei saa negatiivselt kasutada, nende mõju on positiivne, see on järele testitud. Aga kas see ka sinu elus toimib, seda pead ise siis tunnetama ja vaatama. Ning vaatame siis, mis tulevad Ganesha sõnumid. Ganesha on siis sinu enda kundaliini elujõu kanal. Üks moment, pardon. Nii. Ja mis on sinu elujõu kanali soovitus? Kuidas seda lahenduse energiat enda ellu kutsuda? Ja tuleb sõnum. Lapsemeelne enese väljendus. Kas sa oled kartnud seda, et kui sa teed asju nii-öelda nagu rõõmuga või mõni ütleks, et nagu lapsikult, et siis sa jääd nagu naerualuseks või et sa kardad näiteks tantsida, kui sul on tunne, kardad laulda, kui sul on tunne, äkki keegi paneb pahaks, äkki keegi muutub kadedaks, äkki keegi lalalalala. Sest kunagi on sulle näiteks öeldud seda, ära tantsi, ära laula, mis sina rõõmustad siin. Aga lahenduse energia tasuvad alati kõrgemal sagedusel, kui seda on probleemi energia. Ma praegu seda sümbolit vaatan ka, siis see minu jaoks sümboliseerib seda, et kui me liigume kogu aeg spiraalis, siis läbi selle kriipsu, just kui me tõuseme nendest lugudest, nendest spiraalitamistest, nendest nõiaringidest välja, ükskõik ka siis üles alla kõrvale. Kui esnaga me liigume nõiaringidest ja spiraalitamistest välja ja seega me olemegi lahenduse voos. Ja tuleb ka Ganeshalt järgmine sõnum. Helge tuleviku lubadus. Keskendu sellele, mis tundub sinu jaoks kõige helgem tuleviku visioon. Ma tahtsin öelda versioon ja visioon korraga, siis tuli visioon. Päris hea uus sõna, visioon. Aga mida sa näed enda vaimu silmas, mis moodi sa võiksid elada, kellega, kus, mis tingimustes? Kuidas sa tahad, et sinu koheldakse? Mida sa tahad, et sina maailmale saad pakkuda? Ja tuleb veel sulle sõnumikene. Kuidas see eesti keeles võiks olla? Delight on inglis keeles, see tähendab midagi sellist ülimat, nagu valgustavat või helget ja maitsvat ja mõnusat ja tõeline nagu hõrgutis, ma ütleks, on selle nimi. Ehk võimegi seda hõrgutiseks nimetada. Ehk siis lahendus seisneb ikka ja alati selles, et sa enda ellu lubad rohkem seda, mis tekitab sinu just sellist tunnet, sellist hõrgutise tunnet, et sa tunned, oh, kõik on nii kuninglik ja mõnus ja pehme ja sossu ja nunnu ja äge ja lahe ja super, mitte lihtsalt, et okei. Et kui sa mõtled elule, siis laps ei mõtle niimoodi hommikul ärgates, et noh, venitaks kuidagi selle päeva täna nagu õhtuni välja. Ja siis vaatame edasi, ehk järgmine nädal hakkame lahedaid mängusid mängima. Ei,
Laps mõtleb kohe, nüüd ja praegu, mis võiks täna olla kõige lahedam? Mis võiks täna olla kõige lahedam? Ja siis ta lubab seda endale. Noh, aga meie sees on ikka endiselt see sisemine laps. See, kui me oleme tundnud, et see sisemine laps on olnud alla surutud, need kohad anname andeks ja lähme edasi, sest muidu me karistame ennast ikka ja jälle, ikka ja jälle, ikka ja jälle, ikka ja jälle, ikka ja jälle. Ikka ja jälle. Noh, muutus juba tüütuks on ju. Ütleme veel ikka ja jälle, ikka ja jälle, ikka ja jälle. Okei. Aga meil ei ole vaja enam ennast karistada, vaid keskenduda kõrgeimale. Keskenduda enda kõrgemale versioonile ise endast, kes sa tahad olla, kuidas sa tahad olla, mil muel sa tahad olla. Ja kui sa ei tea, kuidas sa seda olla tahad, siis siit video alt sa leiad ju selle sama meditatsioonilingi valguse sõnumid, kus sul on võimalik ise enda südamega saada mõnusat kontakti, leida see hõrk tunne endas, näha neid visioone, kirjutada neid peale meditatsiooni enda jaoks üles ja hakata sinna poole liikuma niimoodi, nagu see olekski juba tõeline tegelikus. See ongi lahendus. Vaatame ka, mis meistrikaardid aitavad sul seda. Meistri omadused aitavad sul seda teekonda hästi läbida. Ja tuleb sulle selline võti kallikene, nagu seda on enese aktsepteerimine. No nii, naela peab ihte, kui üldse saab olla, mul on tunne. Sest, et siin on nagu hästi mitu aspekti ja ma tahaksingi sellest siis natukene rääkida. Ma võibolla teen sellest enese aktsepteerimisest mingi aeg, kui on täitsa eraldi video. Kirjutage siia video alla, kui sa tahad, et ma sellest eraldi video teen, siis ma teen eraldi video, kui on piisavalt tahtjaid. Aga siis lühidalt kokkuvõttes on see, et meie tõeline olemus on kõik, mis üldse on. Kõik, mis on, olen mina, üks suur mina, kõik on üks suur tervik. Samas, kui me samastume nende lugudega, nende draamadega, nende kogemustega liikselt, siis me jääme nendesse lugudesse kinni. See on samamoodi nagu näitleja peab tegelikult üks olulisemaid asju, mida näitlejad peab ära õppima, on see, et kui nad laval asja ära teevad, tulevad sealt lavalt maha, siis nad on jälle nemad ise. Mõistad? Kui sina ka mängid oma elus mingeid rolle, mingeid kogemusi saad, siis on oluline mitte ainult see, et sa neid asju teed, vaid ka see, kuidas sa nendesse pärast suhtud. Nii palju õpetatakse seda, et võta enda tume pool vastu, võta oma hirmud vastu, võta oma raskused vastu. Aga see on ka vaja vastu võtta, mis on sinu valguse pool, mis on sinu heletuse pool, mis on sinu kaastunde pool, mis on sinu täielik eristamisvõime. Täielik avarus ka, täielik õndsus, täielik ekstaas. See on sinu tõeline olemus. Seda on vaja aksepteerida, vastu võtta, mitte jääda nendesse vanadesse lugudesse kinni, kus me oleme olnud, ma olen saamatu, ma ei oska, ma ei tea, ma ei mäleta, ma ei... Ma... Nii kui sa nendes eitustes oled, jaa, sa võid neid eituste mängusid ka mängida, aga sa ei tunne terviklikust. Ja praegu lahenduste voos tuli see lahendus. Lahendus on see, et sa lõpetad nende lugudega samastumise ja lubad endal olla täielik avarus. Puhas valgus, kes teadvustab, ma olen need lood ka, aga ma ei pea nendega enam kaasa sõitma, mõistad? Et sa tunned, et sa oled nagu üks suur ookean, sa ei pea minema iga veetilga sisse ja seda veetilga kogemust tundma. Sa võid olla see suur ookean. Sellised sõnumid tuleb väga huvitav. Väga huvitav. Ma loodan, et sa saad siit natukene endale mingisugust huvitavat ja vajalikku infot praegu. Et siis mõlemad pidi aksepteeri nii oma varjupoole, aga ka valgust.
sest et sinu tulevik sõltubki sellest, millele sa keskendud. Ongi soovitus, keskendu sellele valgele, heledale, kõige armastusküllasemale tulevikule. Miks? Sest et kogu universum liigub praegusel hetkel madalamatest sagedustest, kõrgematesse sagedustesse. Me oleme ka teistpidi teinud teadusarengut, et me tuleme kõrgemast sagedusest madalamasse sagedusse. Sellisel juhul me pidime hakkama keskenduma nendele varjupooltele. Praegu aga universum liigub madalamast kõrgemasse. Kui sa tahad elada loodusega harmoonias ja see läbi sinu unistused täituvad, sinu soovid täituvad ja sa tunned suurepärast tervist, terviklikust ja õnnetunnet, siis sul on vaja keskenduda sellele, mida universum, kogu kõiksus praegusel hetkel kuhu poole suund on ja suund on praegu valgusesse. Sul on vaja seda lihtsalt aksepteerida, lihtsalt vastu vaidlemine ära lõpetada, sest ma tunnen ka, et see... Miks me lahendusi endast kõrvale hoiame? Näiteks viisakusest, näiteks sellepärast, et me arvame, et me ei vääri lahendust. Või näiteks me oleme uskunud seda, et me peame õudselt pingutama, et lahendus tuleks. Aga lahendus tuleb siis, kui me lõpetame pingutamise ja lõdvestume. Kui me lõdvestume, siis kõik need hele tumedused sulavad tagasi valgusesse. Kui siin see teema huvitab, siis minu koduleheküljel on ka spetsiaalne internetikursus, maagilise reiki internetikursus, kus ma seda teemat pikalt laialt lahti seletan ja õpetan ka inimestele, kuidas nad ise saavad seesuguseid seansse teha, mida ma olen ka sulle pakkunud läbi interneti seansside. Ja kui sa tahad seda kõigepealt kogeda ise, siis palun, siin video juures on see sama linkikene, meditatsiooni juurde, valguse sõnumid, kus sa saad ise tunda, tajuda, tunnetada, kas selline energiatöö võiks sulle meeldida ja sobida, kas see annab sulle mingit positiivset laengut või kuidas sa sellega tunned. Igatahes ma oleksin sulle väga-väga tänulik, kui sa jätad ka natukene enda kommentaari siia video olla, siis on mul ka põnev, mul on nii põnev, ma tahaks teada, kuidas sul hakkab minema, kui sa... Lubad enda ellu selle lahenduse energia. Selle läbi selle sümboli siis sa saad seda teha. Näiteks igal hommikul joonistad seda endale südame kohale või voodi ümber iga õhtu või oma kodu ümber või auto ümber või näiteks kui midagi läheb rikki, siis vajutad sinna ümber vaata, kas läheb korda. Või kui sa tahad, et sinu ellu tuleks uus armastus, suurepärane töökoht, auto, mis iganes valgustatus, mis iganes unistused sul on, kirjuta oma soov paperile ja kirjuta sinna alla see sama sümbol. Ja anna mulle märku, kuidas sul läheb. Võid seda sümbolit iga päev sinna kirjutada või õhku joonistada, mõeldes selle unistuse täitumisele, keskendu sellele, et see ongi juba täitunud. Ja siis anna teada, kuidas sul läks. Igatahes ma soovin sulle hästi mõnusat voogamist. Kinnitan siis üle, et seda sümbolit sa võid joonistada, mis iganes pidi sa tahab. Mina olen alustanud tavaliselt siit ülevalt joonistavad nagu number 6 ja siis kriipsuke läbi. Ja kohtumisen järgmistel kordadel võid siis vaadata ka teisi kaardi lugemisi. Võid vaadata nii kohe, kui sa tunned, et sa kohe tead vaadata, aga ma soovitaksin, et sa jäta vähemalt üks päev vahele, kui sa vaatad teist kaardi lugemist, et sul oleks mõnusalt aega jälgida ja tähele panna, mis sinu elus hakkab muutuma ja mis hakkab liikuma uues suunas, uuel moel. Aitäh sulle, õnnistused! Paneme kaardikesed kokku, aitäh, Ganesha! Väga põnev. Läheme siis. Nii paneme siit. Ops. Kaardilugemine number 3 juurde, mis on siis negatiivse sideme lõpp ja uus elu. Ja seda ma olen siis joonistanud nii, et nagu kolm punkti jälle tuk, tuk, tuk ja pikem kriips. Ja siit vahel tšah, kriips paremale. Kolm punkti, kriips alla ja kriips paremale.
tahtis lõpetada negatiivsed sidemed ja alustada uut armastusküllast elu, on selle sümboli, ütleme siis eesmärk, jah? Võti sellesse kogemusse. Ja Ganesha toob siis kaks sõnumit. Kuidas seda teha, mis nõu anded annab siis Ganesha, meie kundaliini elujõud, et see soov saaks täituda. Esiteks siis kindlameelsus, järjepidevus, edasi liikumine, jätkusuutlikus suunas. Väga mõistlik mõte, ma ütleks. Väga huvitav on ka, et ma praegu panen tähele, et Ganesha istub ise ka elevandi seljas. Ja elevant liigub edasi, aga Ganesha vaatab isegi natuke nagu tagasi. Ganeshal on käes siis väikene kirvekene, millega ta saab sidemed lõpetada. Ta õnnistab seda olukorda. Ja tal on ka käes selline lõime, et ta saab uute kogemustega sind lõimida ja käes kausike magus kartulitega. Ehk siis elu toob palju kingitusi. Ehk siis soovitus on sulle siis mõista seda. Tunnete ka ise, kuidas sina siit sõnumeid mõistad, aga mina näen praegu siin sellist sõnumit. Et kui sa vaatad oma elust tagasi ja teadlikult otsustad mingid sidemed katkestada või muuta, siis see toob sulle väga palju kingitusi. Ja ma arvan, et sa ei pea kartma mitte kellegagi sidemeid katkestada. Mina olen isegi teinud sellise taotluse, annan kõik vabaks. Annan kõik vabaks. Nii kui ma kõik vabaks annan, siis universum korraldub ümber, sest universum on teadlik, intelligentne organism, mis oskab mind jätta ühendusse sellega, mis teenib minu kõrgeimat hüvangut. Ja kui mingi asja ei teeni, siis see lahkub mu elust. Et sa ei pea kartma, et kui sa kõik vabaks annad, siis sa jääd mingi ühe täpina keset kosmost hõljuma. Vastupidi, kui sa kõik vabaks annad, siis see, mis on armastuse ühendus, see jääb püsima. Aga mis ei ole armastusest, on näiteks hirmuühendust, need annad vabaks. Ja teine soovitus sulle, et negatiivsed lõpetada ja uut elu alustada. No ma arvan, et ma näitan seda niimoodi püstipidi ka korra. Imeilus kaart. Üks mu lemmik kaarte siit pakist on siis muusika ja harjuta seda, mida sa pead õigeks. Ja ma arvan, et see on tegelikult otsene soovitus. Tee muusikat. Tee muusikat ükskõik mil moel. Ise musitseerimine aitab nii kiiresti vibratsioonitaset tõsta. Ja nii kui me tõstame vibratsioonitaset, siis me ei lähe enam nendesse vanadesse negatiivsetesse lugudesse. Lihtsalt me ei saa minna sinna. Sellepärast, et meie sisetunne ei lase, et me oleme juba nii kõrgel, et me enam ei mütta seal mudas. Nagu liblikas, kes on endale tiivad saanud. Ta ei rooma mööda mullast maapinda ringi, vaid ta lendab, ta naudib. Vaatame, mis aitab meile seda lendamise kogemust tuua. Ja austus. Meistri võti austus. Austus tähendab siis hinnangute vaba olekut, seesugust olekut, kus me ei kritiseeri, ei õienda, ei nääguta, ei vingu, ei nori. Enda kallal. Ja kui me enda kallal seda ei tee, siis me ei tee teiste kallal ka. Ja see on hästi tore olek ja mina väga kaifin seda mugu, et sa laavin seda nagu mu. Ja sõbranna Endla ütleb, ma nii laavin seda. Ma loodan, et keegi ei pahanda, et eesti keelde sellised termineid juurde võetakse, aga üldiselt ma jumaldan eesti keele lopsakust ja villakust, aga mulle vahel meeldivad sellised väiksed naljakad ülevõetud sõnad ka. Ja teine meistrivõti, mis sulle tuleb, on vägi. Selleks, et lõpetada negatiivse sumpamine ja keskenduda uuele armastuse elule, on tarvis, et sinus oleks rohkem elujõudu. Vägi on ka võime teha midagi erilisel moel,
enda moodi. Et siis, kui sa teed asju nii nagu sinu süda sulle ütleb, siis sellel hetkel võidavad sellest kõike seda kogevad. Valguse sõnumid ütlevad nii, et kui sa keskendud sellele, mis tekitab sinus kõige suuremat armastuse tunnet, jumalikkuse kogemust nagu ülimat tekstaasi, siis see on kõige õigem asi, mida enda elus teha. Ja sa tunned selle voo ära läbi selle, et siis kui mingi asi on sinu tee teha, see on sinu hinge ülesanne, sinu südame kutse, siis sul antakse sellel hetkel energiat, siis sa tunned sellist nagu energiavoogu, entusiasmi, pahvakat, mis sind just kui endaga kaasa haarab, mõni nimetabki seda vooks, mõni nimetab seda vorteksiks, vorteks, nagu keeris, mis tõmbab kaasa. Minule meeldib see sõna voog, see on nagu laine, nii nagu surfarid lähevad merele, siis sa saad selle laine kätte ja liigud sellega kaasa. Et vaata, mis sind endaga kaasa tõmbab, et see on sinu tee, see on see lahendus, see on see uue elu võti, see on see, mis sind nendest mudamängudest tõstavad just kui kotkana taeva alla. Ja keskendu sellele, et mitte teha sellised ajutisi asju, vaid tõesti ütled nii, et ma teen seda, mis tundub kõige õigem. Ja ma soovin luua püsivat terviklikust, stabiilset elu. Kas sa oled seda juba taotlenud? Kui ei ole, siis on ehk aeg endale seda lubada, et mina valin kogeda õnneliku elu. Ja nagu üks hästi tore inimene ütles, ma panen selle tsitaadiga siia video alla kirja, siis otsus olla õnnelik võiks olla lõplik. Otsus olla õnnelik võiks olla lõplik. Fantastiline, fantastiline, geniaalne tsitaat, ma ütleksin, geniaalne. Seda ma soovingi sulle, et sa otsustaksid ära, et sina valid olla õnnelik. Okei, kui sa ütled, et sa mingil juhul pilli ei hakka mängima. Aga milline asi sinus tekitab seda tunnet, et sa ise lood enda reaalsust? Kas sa tantsid, kas sa laulad? Sul peab olema mingi loomingulisust, loominguline tegevus, mingisugune väljund, mis ei ole ainult numbrite liitmine, lahutamine, vaid milles on midagi täiesti erakordset, võimsat ja kaasa haaravad, nii et sa võid tundideks sinna sisse sukelduda. See võib olla ka laste kallistamine, mehele pai tegemine, mis iganes, sa ise tunned selle ära. Aga ma ütlen, et muusika tegemine ei pea olema nagu professionaalsetele muusikutele. Selleks, et laulda, selleks, et mängida pilli, 97% inimesi pidid olema selleks suutelised ja mina usun ka selles, et tõesti on. Nii et mõtle ja tunneta, kuidas sina tahad enda vibratsiooni luua. Sul on vaja särada nagu päikene ja mitte nagu päikene, nagu galaktika särad. Mõtle kui võimas. Ja tuletan meelde, enda kallal vingumine, näeksumine, võiendamine ja kritiseerimine võiks jääda minevikku. Kas mitte see polegi see, mis meid on selles negatiivses loos kinni hoidnud? Tuleb ise enda seest vaadeta. Aga nüüd ka uue elu valida. Niisiis ma loodan tõesti, et sa said sellest kaardilugemisest endale midagi mõnusat kõrva taha panna ja et su elu läheb edasi täiesti uues väes, täiesti uues hoovuses. Võid seda kaardilugemist jagada ka enda sõprade, tuttavatega, kui sa tunned, et sa tahad ka nendega killukest maagiat jagada. Ja siit videolt leiad ka meditatsiooni lingi valguse sõnumid uuteks algusteks kõikidele soovijatele. Soovin sulle ime ilusat, maailma mõnusat, kõige ägedamat elu, mis üle üldse võimalik.
Ma näitan veel kõiki neid kolme sümbolit sulle koos. Ja soovin sulle kõike head ja kordamine kui terveks sinu eluks. Ole õnnistatud. Namaste!